Kardom, kadokave than seme itum along langdamlo pute itum dak Karbi Anglong chelangdamlo te non pusi me itum along science ke paphidun pik anlo. Itum along non chelang mo, itum ove kimi along pen chelangdam-et itum along science ke paphidun pik anlo. Example langdamlo, itum along festival, itum along festival ke itum along culture, identity, language, everything itum along chepaklang dinglo. Bonseme laso adim along itum chelangdamlo pute sob atum ta arta kekom pen aning chedok pen chenglok, lahai seme penang anot seme itum lutchoklo. Athema lahai ahormu ke di jongsi itum brain along dopamine jongsi kero longlo, ke-hit lo pulote itum arta kekom pen ke itum ining lutchokpo. Athema prefrontal cortex, la itum iphu along kedo prefrontal cortex ke develop le pinlang. Athema laso apot ke develop ke di mane sungpik, mane derpik an, laso apot ke develop ke lake 25 years an chokche tik tak ke itum along prefrontal cortex ke mature che pusi pulo. Lasi laso apot jongsi control-e pute itum along ke la angbong chitim, angbong chitim a-brain along. Laso brain si itum along control detpo. Athema ladak pen ke emotion support pen chenglok angton penang seme un. Ne itum along logical thinking mathathe lo sut pen seme. Lasi laso a-brain abang si sut abang ke itum along bisi mane dopamine ke release list, laso ajoine si itum along seme mane control-epo lasonlo jo, mane aning chedonpo jatpo lasonlo, arta kekom pen seme. Anpar lahai pen seme itum career abang heno lap, kecharli henopo, drop detpo jatpo. Lason situation seme itum along dopiklo Karbi Anglong seme. Lasi lahai ajoine pen seme itum along ke di non ason science, technology, advanced futures, VTOL, electronic vertical takeoff and landing, lahai sob itum along aeronautical engineer, lahai sob ke itum pale am ke helopik, helopik lang itum chelangdam te. Even to itum along North East along kesung chot kelang, laso alam chelangdamlo te itum dak Karbi Anglong me chingthur-e pinang. Even to itum along chini tahai penang atum ke itum along non Karbi Anglong abang ke la politics alam si itum along hoplo, kaita politics, politics, politics lo. Itum ke kele langdam seme politics alam si itum chethan than. Bonseme ahokpet langdamlo pulote itum along ke science pen technology ahin bang pram de pinang. To choklo dolo itum along science and technology lang seme itum along non ason doctor atum ta dolo, kacheplang atum dolo, lapen ke kaprek prek seme dolo, cheplang dolo. Bonseme itum along langdam-etlo, bang nat pen compare damlo, USA, China, South Korea, lahai pen itum langdam te di difference piklang. Itum along mainland India pen itum compare dam seme itum along ave pinang hai tax name. Even though itum along IT seme non pu seme long dilam te di non itum North East along kelong seme sungpik, only Guwahati along si longchot, lasi lason athak si di mane itum along damlo pulote itum along sungpi an laso pachepolong nim han seme. Lasi laso thinking ma itum along penang itum along phu along vangve. Non ason scientist ho, curiosities kepabatji han lahai seme itum along vang si vangve lahai abang ke. Non pu seme itum along example chelangdam te jo non ason normally life si itum along dambom nang lapen ke struggle po, yak itum kam chodun nangpo. Jo lasonlo. Mane a-situation si itum along iphu. Lasi itum along hedi science lapen technology abang itum aphrang pek si aphrang pek nangji labang ke. Ahok alam lo itum along science pen technology ma aphrang nangpathe bang nat pen itum compare dun. Non ason kaprek kaprek develop country itum langdamlo teme hadak ke pura develop pikpik an. Lasi itum along si aphrang dunji, aphrang dunji, itum along advance charli dun nangji, angson itum pirthe alam itum chinidam pame nangji, itum along phu lang si chepangchoi pute science abang itum along kenangsot. Laso alam abang neli si lasi than damdaklo, lasi itum abang ke non dak itum chini bangso video along seme mane kosonsi itum dak North East India atum koipusi itum paphidun huplo. Lake 300 BCE to 500 BCE ahut. Laso ahut pensi itum along migration nanglelo. Itum along ahut pensi kevanglo dak Karbi atum punon ma Dimasa, Kuki, Naga sob angton isi, a-Chakma punon sob an seme itum along dak North East along kevang ke ahut akai pensi vang. Ahut abang ke pura habit sai delang itum along. Boro, Khasi, Jaintia tho, Ahom tho, Mizo tho, Kuki tho, Meitei tho, Arunachalis tho, itum along Naga tho, Dimasa tho, Garo tho, Kuki, lapen Tiwa tho, lahai sob an seme itum along langdamlo te ahut pen seme itum along ko-an ne arji keding pen seme itum along dak itum laso North East along si itum vanglo, ahut ke habit anglum si itum nanglut. Non itum chelanglo, non itum Karbi Anglong ke habit pikpik lang non seme. Lasi laso habit along itum nanglut si ko-an ne struggle ke survive nang. Ekdom kering han kechobor-idam. Jo lahai an si itum along ke apor damlaplo ahut pen seme. Laso ahut pen seme itum along Central India along langdam te hadak abang ke pura industrialization ke koriloklo ahut pen seme. Lasi ahut pen industrialization korilok ta itum along thangta ave pinang pura totally si itum along isolated, only 1 to 200 laso an years an bak si itum along isolated dokoklo dak North East along seme. Lasi ladet pensi aphi British atum vang 1826 to 1947 ahut an. 1826 pen British atum vanglo dak control Assam along bon seme dak inglong aso pen plain aso seme thakdak laso ahut seme. Lasi laso ahut pensi ladak Indo-Burman Pine var pu do laso si itum along sitame, mane mainly problem ma lalo, sitame si kaphere si ekdom inglong angsong damlaplo jatlo. Amatsi ekdom pura technology ahin paphidun huplo, industry nanglelelo, angton isi itum along kevan sitame sung-olo. Aphi abangke 1947 abangke British atum, partitions lo, laso pen British atum damjuilo, pen partition, Indian partitions dolo, laso pen sitame itum along only chicken neck cholo dak sitame Bangladesh atum dolo, anpar itum along ke landlocked area cheplangdetlo. Athe mane landlocked area ke kopilo? Landlocked area ke itum along hagor ave, jar ave, pura angbong chethaplut-lo, angton isi kaprek prek country nangkomdetlo. Lasi laso pen sitame itum along thangta options avedetlo. And then, nonpu sitame itum along kompik opportunities sitame. Laso ajoine si itum along un-edet laso pen. Lapen non itum chelamlo pute non abangke itum along, 5G pu non ajat sitame itum along nanglelaplo. Lasi la nanglelap an sitame itum along chelang damlo te itum along dak Karbi atum abang pilo. Itum along ke laso ahin abangke paphrang dun-e pinang. To, poisa ave atum avedetlo, bonsitame tangka kedo atum sitame dopik itum along Karbi Anglong chelam te, non ason politician asopo atum punon ma, kaprek kaprek, kethe officer asopo atum punon angton sitame itum lam te lason thinking abangke ave. Ahong khelo charli dampo, nangchele council laso kori cheklemlok. Yo lahai sitame itum along thang useless si mandetlo itum along lahai. Lahai kecheklem thang lake itum along khelo sitame dam dada dada chok. Itum along lahailo. Lasi, hope nangtum sitame bujipo, understand pamepo si ning thelo. Bonsitame neli sitame, Karbi video pen ma van vanji, bonsitame mainly ke focus abangke non Hindi charli bom lapen Hindi video pensi non abangke ne practice mo ma thepne itum dak Karbi Anglong chot kali, itum along pura all itum along North East sitame itum chini apor pen all India sitame itum chini han, ne sitame kache-share dun hansi itum bor-ipon itum dak Karbi apen sitame itum paphrang nang pu hansi neli sitame bor-idunlo lapen, kaprek kaprek sitame itum chinipon dunpo la ansi, la hanso hansi itum along science lapen technology paphrang dun hansi neli ke bor-ipon kaki sitame. Te bihek pen sitame neli aerodynamic kecharli pen chenglok angton isi Newton third law of motions pen chenglok a gravity angton isi sop ne mena si charli lapen non sitame ne charli iri re laso science ahin abangke, lasi technologies ahin abangke neli paphrang vekji, neli alam chaklo lake lapen, mo thipong an punon la-an pu sitame neli science ajoine pensi neli la-an bor-ipon un-edet pu sitame. Ajat pule neli klem la-an sung sitame neli laso ahin abang pachun vekji pusi ning thelo lapen neli an sitame chipulo laso video sitame pini, laso video ne pulo ladak sitame neli mo arnisi laso video chelangji, one day arnisi neli sitame, chepaman vekji lapen ke pachun vekji po un-e sitame neli bor-iji un-an sitame. Lasi, pini a-video abang la-an helo, nangtum an sitame an bor-ipon non, itum along science inut chot kali, itum kethek do-olo te itum along aphrang sitame joikepo. Itum along kabor-i sitame dolo te itum along unpo. Pressure pilo government aphan sitame itum unpo. Kaprek kaprek IIT van nangji jat sitame itum bor-ipon non te. Lasi lalo pini a-video abangke, lasi itum an share laso video sitame Karbi Anglong do-an sitame itum along pachinilap ma, patheklonglap ma, lalo. Lasi pini a-video la-an helo, kardom.